Tabunga pia? Inonshita. Inompindi. Abapere mufumire mukuri akandora pere mufumire mukuri akandora bazuru mulanda ati utabora pya inonshita. Akasuba kapakati kandoro twachiri ku 7. We naimwe. Apapere mara yashani mwabana yena. Inompinde uingala birati amala yashani. We naimwe stoko ibi. Pakati pesa stoko ibi. Pero walisambire mairo. Samata mamana ndiye mwanaka kirini. Abana kashipenke muweme. Unaboneka pe green but mairo tawasambire. Nali samba na mama no msevanya padi mwana hapa. Wale mbosha watu wananta wasamba shuwana imo. Kulisha tindiki tumunza. Nali shiva. Tamanjimbira kwa karuimu. Kari mwana hapo. Nara tari mfwa kwa lero toyo. Jimbira niko. Aba neno baba malavi. Mrade kwa balo abakasituma nimbo to malavi. No bamota mwanjimbira papa mwangu pila. Kwa sitama proud na ine. Kukuimbira pa nani kaya? Wanjimbira niko papeni. Tamu mwoneka imo sapa ngama mwara kunika. Ukubwera nshikawa. Abapeno pa muri mjimbire niko. So le kwa wimbo wa shamba. Kwa wimbo wa shamba. Wimbo? Mbolo uri donsefi. Uru wa shani. Kuri nimbo shipusene sana. Kuri gospel, kuri secular. Kuri na fimbi no tulindura. We nimbo sha mu Africa. Wewe. Mu Africa? Africa yako la sana. Africa ikuru sana. Muri ama country hapo sene muri Zambia, Zimbabwe, muri South Africa, muri Namibia, muri Congo, muri fingi sana. Tetunge bati mu Africa. Mu Africa muri nimbo shingi sana. Mwari beshingi? Muri nimbo shingi sana mu Africa. Jimengo rwa Mzambia. Zambia. Hapo ndabira. Wana Zulu, Zambia ikulile sana. Yakula sana Zambia. Mulera birapati mu Zambia fenkefi, mwapenekane kupeneka fenkefi. Kula bila Zambia, which part of Zambia? Kuli Lusaka, kuli Kumanza, kuchani Kitwe, kuli Kuchingora, kuli Kutagagani, kuli Kundola. Kwingi sana. Njimbengo rwa Mtagagani. Hata yumvwa njimbireni. Nzuri, muletekanye sana. Ngamwala bila Tagaga ni mundola. Kanya Tagaga ni mundola. Tagaga ni mundola. Lelo futi muri ama studio hapo sene sana. Kuli Jalava, kuli Jopro, kuli na yo beswire ati bishani. Katuishinga ni Blessed. Fingi sana fima studio. No kukutao nyuko. Akarishi na kawujera ava kamfika we no karimbiro rumbo rwarawa manjimbire niko toni. Mapano ni nani walishi shepherd wa Joy Lava. Imbeleke pwani fyo ironsefi. Ni nani walishi she kuliaba lisha bengi sana ma producers abapusene. So maishi baba nani? Takodi ukubalumbula no kubalumbule pona tatikide kule baba. Kashi jimbire niko rumbo na imu. Yasike abuke no mwana. Uluimbire nani? Uri ronse fyo raisa mutwe. Uri raisa pedo nse. Uri ronse fyo raisa fyo mutwe jimbire niko. Ulumimbo pakukuimbira. Ule Ismaila kokuleranga. Inventone. Why better the scene and the one made me yo. The tell why you made me yo. The tell for the second eternally. But the saying it the worry. But the saying it the worry. For the tell godo. Godo. And the feeling the godo. And godo. And the telling godo. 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 Kalau gitu Uri bakarimwe. Ndakagari mu bana mbawanu. Suwa. Munoka? Mwaichirika imwe. Uri mpondo wabutuka mpanga uri imwe mwaichirika mkuimba. Mpondo imbo. Imwe mwabutuka mkuimba. Muri bakarimwe. Uri mwichi imbere. Ni nani waimba? Kawa sana karuimbo ako tukachukua vilisha. Baba ulisha kinda kita kompo nani? Compose na nebo. And then after compose na wimba ku studio panolu aimbire ni John Sim. Waimbire? Waimbire. Nachukua batachirere po. Ina mano ya sonji fire. Nani waimbo tata? Katuishi kusema zesko. Ipusha mwana. Nani waimbo
zulu pakoti pokule ipushefi nachikwe batachirere pwechi awe na imwe ababuka vya penri achiraro tarimbi atishani mwachira imba nori mbovu bayimba vidya Vyapu vimayo na membo vyapa kuisa ati John Cena abo bamirepa uliro rwimbo bari mwibire John Cena nomba John Cena waimbire hello futi natukulera bira kwatiri mbita wishipo ifo kani watu ipichapa mafetrai zero tingalondora notukude tipichapa nimbo panimbo kushitura fosa kone mane okay ngamwadishi wa fertilizer ni company ishima mapanga fertilizer naipusha kwa hivyo fertilizer mwadishi kani wa fama nimwishi company ipanga kumeni huko kumeni kwa panga fertilizer kumeni balapanga ndimusangira omulumendo so umwipia unshicha fertilizer wenka uli alapanga atakwenda mu nangu bakafubu balapanga nayo mwadi kwa Zulu wiratarika kanchi mumufu ayopanga ya fertilizer kafubu mumufu ayopanga ule kwa Canada kwa yati esi ba kepsho kuzesko umule tarikane bo awe na abakota no kufayo kuimba chachire kwa chenkechi chino kwa chachire mpatikisha naisha na butukira kugana naisha na butukira kuisa aliranda pe Afrika afumama Afrika aisha Mzambia na ukwati wefu mokulesa bayi we bazulu na chambo karibu kama na vingine ukure so ulesekane bo okay chongo nanya no mpano nindole mwangufisha kama ni ima no kwimba nazuru asikele kopi ya kanono pete chukuru kanono pia uchinitendereza hodo hauna kana moyo hodo uchinitendereza hodo hauna kana hana hodo uchinitendereza hodo hauna kana moyo hodo